ich will beoschen ke ikan me sette singia kadawon ko shangal singia na finen hawa ngalena ingan la me kain manula sa panangat kain will be ngakan will tagain me share me time o yaka singia let me see and ke pang ngaki show you community lalana wo katulin missing if in a way alana fale woman ke nga mala pela nga off missing pa nga kain me mot ko ngan showing tolang on sa luga mana insang me fnosla katin pel nga o ya kasi ngi meeting nga call it a day hakoline channel itu len chapat last itu kanaking our me announcement akin yung we allocation ria me italaga lots of palutu alal fingi mamit my lang sa we me mong operate nimwa into anilos kam lago was we alloki ikay aluginat na stage kalpang nga share mo kayo na and it looks pretty good nice and clear final man lot correct pang nga sangon sa gongin ng akong fa go from there we'll go from there after a pretty quick prayer I'll say a quick prayer and then we're gonna move forward from there once actually kanya fact akwaklan ka wala na sa ni kesla oye ka sila ringi akwaklan ka wala na Adam coffee oye ka
Arpichinga sulela mga talikia na ki gayan pel mga mkapang abite singi asingen abite sayang nga ba ang abite gas ni Omla samtkri proile Katflatlash falgrin fakulo in kakshakin kom kulomalap kemolash menshi wo akwa ko misle Lang si pay mga panan kong akuye kalwinin nak inchi uye kat kemolash kat finete wala Lang silum ka fashki akwa kulom grindole kat lepe Ifashin shafla wikshi pa ingi kulomalap ke Koko wolom na shish kat palakin wangin na mayok ko may hilya tigal Yok siya matagay nak fungul kat ke maulash korek malar kat kulomalap ke mainche uwo mani gawa siya makatakilin Kat palakon ko makway kat ke maulash na sibil pinakalwini inwi kat karangin kat yok na nake siya ulash tarik natas matkawaklas Ilos na gawa siya mawiya machiluwo may wiya peke uwi kasingin na siya Kasi nga matalomin wi kat karangin kat akoye akmisye pe molas kat kulomalap ki mana gawa siya makumaki na siya. Akoye kat peke nanaklas ke molas mamakde orain ka insang akyoki be me orek malom fin fel siya lakrin ka ni samkum. Masham gamana gawa siya yar ita ka na yurosh pe green ka in share. Ayeg naki yeneng yung inkain mainche na shumpa inkain akalamila kat titakin kat lalsung kain. Nas rorit malasha inkain sang tapgak may tainte sang akuluki ako pa yung lalos. Karin kat na kayo dalagat na kayo nakalin kadin kain esmak. Rinadala kong pa finshrak. Si fan naman file kadin fashkia kadin akfulat ya kadin alun siya nagwain mulas kat kulomalapawang tal. Kasi fakulo malab na siyum yoki na kaywa nakima siya makumnawi kat lagi mo la spell na kaywa ko finshak siya makumesa na siya skemol mapatpat telos na kaywa siya malang sikum kay los na kaywa siya malalal kung ikay melos inkain syuk inkain aftoto yung mo lalos na naklalos na siyum inkain fulayla inkain fashion kalwinin ako yorik malalos inkain Shaflayan mana kaywa finne uppe finne ash makat palakan ma taka fungul kat ka uppe na shikting kain kalmuni na nre makin kaslom akwa ke may kluslom in kain clash klus kat yak liki me ma uppe siya may shikya na shish ka may takan fungul kat kalkula malam shumba amta kat pray kening madatam shish kasment lang olash amen Kulan sige wina share real quickly I'm gonna share the world clock with you, and then we can proceed on with our
International clock. So this is what's going on here. Guam. Today is Saturday. Guam is already Sunday. 20 hours ahead of Hawaii. 51 minutes after 2 o'clock in the afternoon, Sunday afternoon. KOSRAE, 52 minutes after 3 o'clock, Sunday afternoon. Koror, Palau, 52 minutes after 1 o'clock, Sunday afternoon. Nashville, Tennessee, it's almost 11 o'clock, 8 more minutes, and it's going to become 11 o'clock Saturday night in Nashville, Tennessee. Sunday afternoon, 2:52 in Chuuk, Micronesia. Seattle, Washington, Saturday night, 8:52 p.m. Dallas, Texas, 8 more minutes until 11 o'clock Saturday night. Quachalan, Macero, 52 minutes after 4 o'clock Sunday afternoon. Pohnpei, same time zone with KOSRAE, 52 minutes after 3 o'clock Sunday afternoon. Honolulu, Hawaii, once again, January 14th, 6:52 Saturday, early evening Saturday here in Hawaii, Nauru. 4:53 Sunday afternoon, Denver, Colorado. Wednesday, it's not Wednesday, not even close to Wednesday. 9:53 Saturday night in Denver, Colorado. Man, I'm not sure what the weather, what is the weather over there right now, but I can show you. I know for sure this is what it looks like out there. This is the outside shot of where I live. Sheraton Park is right there. You know, with the background, the basketball court in the back. So today, you know, it's pretty uneventful for myself. Walang na mga rangasom na may slap up a full look, tol kayo sa nak. So, stoa is la fertilizer, and packing fertilizer lo. Ngatakati. At fanaw kuya pwede pa full tol ka sa nak ngayon. Nga work makin so fertilizer mga gusto ka sang round nila pun plants gas sa outside. So wang mga rang sila ko naon sa ko luka nangali la siapa na asma yoksupe wang malang church mga share na shiwos man nga wangin call up ng Rangaman Church. Lan sila gan sa kong also ko mga chuk ng sila kanya Bangin kakma inkene kushngak langkat ang shafla tari mass Christmas parking about likta when sak na mass will. This is one of my favorite songs.
Meeting continue ke podcast lak nga ke civil ben me ora kisen pa asuma kulo malap ke arsloman kulo malap ke coin man makate lesson kat kan civil ba osin ke pelsingi agena me fakulo malap ke arsloman. I want to welcome you. Thanks for sharing your evening with me here in Hawaii. It's 1 minute after 7 o'clock. January 14th. Beautiful. This is what it looks like outside. This is the weather. It's nice and clear. Pretty much the whole day today. It was nice and sunshiny. I think I would my guesstimation would be it would be around I'd say maybe 80 some degrees today. I guess maybe what I'm trying to say is it was beautiful. It was nice and clear. I hope this broadcast finds you in good shape, good health, good mood, good spirit, physical and spiritual well-being is excellent. I'm pretty grateful.
you know, nga maula kali na nga fal na pa me nga ne esma ngan kaksiringat pero nagawa nga sum akenye me sum wuchen luchen nga mo malim alkos ka yama nagising alena los na pa bel ka te uya lugat sum katena pleni magda sum uya lu me chen me ke esa she ta kat nga plani la magda sum nga kanche gin magda sum ya kat sum uya lu chen pa ya plan la mga ke krinera baktin sum uya lu tak ta wina lu ne ko el abang sin magtina ko la sum gat sum da na sunam tawak me alun tu dang la sam tawak ya on course amaga du chak ta shap minute se luo mal ga la on course tegin wele charlie pa allocation ria kenye pita ki ashme che luo dal ala shigatle na fon na mit klan samam ta ke mata ne na elo se na fon na tu ya ku shu ke pa nga le minister Paul Wingat me each other nga el palman alya shu yele pe somnaro lerlin malanta somnaro metlino metli danke kayo siya metli na kayo sil orek pawel nga metalia nga pale shu ke pa I nga appreciate me welcoming me gestures la lanwet ke alwa nga sono lerlin malanta fail ta la sil alena el excited na pa ke liya sa masih nga mga liya kinsa kin pa facts la nga nga nimo talpe Sheldon el wayangin le talpe Sheldon ni mawiyas ali mal wayangin lang ankin la wang na details ke ngali funeral service silal tena kalamiya kla pa yatawal betang ali mail pa wangin le pakum tagat wangin ko siya ngali na art na pa isnan may clash wangin na pinin ko siya afin pa yung akin na tafela ka kalamiya lapan wala pelas kat sakluki kat wangin ba ko siya siapa ngan mama kita mood ko fin mo mana ke waplan las kat ke som pelang ko siya kiting di may clash finen wang ito inakalim yung pang siyempre kat som mo yalu kat som mo man ke kat som ke tudingan ke ikaw palin me announce na kat tifoki ama fal tari kita tifokla halina ama woman ke ma finne arch machilo mga disappointed ke Lucien Belching ito likian nama I nga take responsibility for what happened nga li mo me mama sikya ke mo lak nga te wi alu Lucien Belching ala na nga li na pa ila nga woman kayo ale manam sincerely nga tu ba nga tu yak fakla kita ke la me sikya ke mo lak mga palaki na pa nga fin me fak mga shrui kalangan ka na sika nga teakalim ye that's counterproductive nara pang inakalim ye shu lak ke kalangan ka na sika nga som kat daw kalu som everything was just like it was normal taliktawan siya ka pang ilo sin yakon so nga to yakwelos Alwan man kan lakata siya kung suwa nga ito siyap kore sana ba nga ito makakisipan na welcoming met na kawa nga ke fakulo malap ke katsipilosin ke pelsingiyo nga kulo na pa malap la pangay siya tumisingi pa yang fulo kuya lulutu to mga ito pa yars lots sa palutu kung fin plan ima kung lots sa pa yok na kung fin ke lunch church le tali alina kumina na konsom tu yak fakla pasayam ke Halloween naknas na siya. Siya nga alam mo, most of the time, si kyak ke Halloween, naknas siya ke Freddy kasyete. Hamo si orik ke Freddy ya. Orik malaka, nga off na kasyete, ni pa nga sumuyalo kasyete niya. Nga siya plan mga sumuyalo kasyete niya pa,
kuluko yanga ngarik magyawli ko take chingyaw ke funga nga ma when lots of application nga mo diamond is nga skip genre fin wo mo lash along silang kat kide nga ginye full kui allocation pe so nga alina nga shui kaksya ke nga kulo malap ke manago masikyak nga kulo malap ke Harslow Malcolm Ke Petting they can go now. Man, I'm gonna throw in one more song and then I'll catch my breath and then we can go from there. Alena po slena pa ye me unchato. Maliki mo unsungo pangalang si but this is my most favorite right now. Offline, I gotta keep playing this song, man. Can't help it. Fintrakin wo audio kigum receive me broadcasting. Room to like, man, this sound is just so spectacular. That one percent bass again. Speakers in pigment. Junior to learn and Naniomi. So right now it's 9 minutes after 7 o'clock Saturday night. Beautiful, beautiful Saturday evening. You're in Hawaii, man. I want to show you. That's it. It's just pretty clear day today. El kuno kon tataka inanake na insebu yok da kadar şükür. Oh, makina Irina metano Oh, and Mulana Manangin Sefla
Sugun nalalfin vela vagake pemulena imanyut singi Eludin Osnaveli lakaya Eslazamin loke mifushyan lokyut singi You're taking Sige mulla fasa flamoto che fanno te friege o da signor singe Tengo muy felice e malia me pieno da fincho non singe You're taking you're bless you. It's a giggle, fresh I can sorrow, not in you're singing. You're taking
When I come to the end of the sun sets for me, I want no tears in I cry for her. Gunport Yilton Hawaiian Village. Hilton Hawaiian Village, the coastal, the beach areas. So beautiful over there. So this is KOSRAE. It's up to you if you want to compare, the real nice, it's like a powdery kind of sand, it's just real granulated. And patal Not with your head down low. Oh, remember the love that we all shared. Miss me, but let me go.
sorda şefaatiye sorda gitmek zorunda hangi sana ben doyumda sorda şefaatiye sorda not with your head alone. Oh, remember the love that made us share. Miss me, but let me go. Sorda şefaatiye sorda gitmek zorunda hangi sana ben doyumda sorda şefaatiye sorda sorda şefaatiye sorda Shop finash mga kishare ke oyiga sige metiging kali broadcast lak ama nushima shikya ke ama ikaya Elvis Presley, Priscilla Presley. Talik siya na naral tal Lisa Marie ba inendalik dan siya na ama lisus laki 1968 ile ye lam ngala ko span ke ilwangin le kaya kalenyo tepana kalamia clash pe fika il me sipela el da Mara Jackson siya Michael Jackson da dena bad me Mara chilal tala amar talik na tal be tasakta kita lako talik si fana na dal Elvis Presley pa Lisa Marie Presley me wangin le kaya kalenyo pel si mal wangin le ngilye yala malakos ilmata LA somna daklel na emergency del el fakla cardiac arrest tena kalamia kla me sipen miselala ama interesting thing laman pangamashima alam mo ito suspicious na paikigain wang la sipen talimtan si yen el yesing alalkos week lumatarial misepe Dalimdan singe Lee Palasan el MMA fighter il turned 18 years old il mise tapena kalamia klame parang il mise harsh kite akalamia klame pero dalwang lang without suspect mo me siapa masih masyikyak ke pel ngaya tugun vaccination mandate si Marek dan si ngay may nilal din study wo me side effects ke me fayok na Pfizer vaccine siya ngay tal suspect mo pa ars na poisonan may wangin na dal pa na football player siya lan me Buffalo Bills me Kuala tackle siya wang na tena kalim lashma mo tackle me ball carrier siya na tuyak na siya ang patatle natin siya na Mongol mi siya ke feel masih vlog na mo laki na pa siya trainer ka may ma responded na ki me feel
apply me CPR el follow mo lal el shilpe sista mongol el shilpe follow na el credit me trainer singi gul singi ki amin talik singi udak la na hospital wo ya el so marslom sila el me el receive treatment yin ash ilash me somnolom sila el mo level na gul singi te me apply CPR ka me resuscitation singi lagan el mi chef akademia malagan el wang le sila siya talimdan sinato el Elfis Priscilla Presling Lisa Marie pa inel yala malako tabi na akademia klame si PFK si oral wang le na me talimdan siya yin na li palas nim lala ilal involve ki me mixed martial art me sports el professional turn professional el vakla ilalin el successful na pa ilalin na apa next thing you know el mi siya pa may finanawain dal suspect mo kata suspect mo kidal din na kanam lash pefka si may siya cause of death wait nga siya na me assume mo siya pala na either he committed suicide when yasing alay ko tali na force he committed suicide kay me we've na mga phenomenon siya masikyak pero nga yok na athletes ngay dahil siya ni may collapse na minsan na masi if ako nga siya pa masi ngayon may Pfizer vaccine siya nga pa dalaman mo ito so makluk yartlad may nga ito penale ito lakas problem yartlad tala nikina dahil may yok na kayo invelsi mal dahil engage ke sports ka may they're doing something strenuous ka dahil cash ka may ma dali yartlad dali tuwi na dali collapse na just minsan na right on the spot nga mo may Pfizer siya gos fin plakin mas may problem ka fin pa kumomong taas issues ma kaya na konsumin ilalin may check iliye la kung faka kumin makarangan kuminte overexert yourself kalma kunti oro ko nale may hula ka may mga finart makumpulat chest pain kung fin pala mo kung fin may oro makuyok le ngal chest luman kung hinna konsum kumin siya min pangay mas masikyak ngin ati ti isolate incident sikyak kalwa study si may Australia Shuffle kada tao sin may force me siya kala mi pa ke may World Cup si masikyak ala na popular na pa World Cup sing in Europe som na mga Germany som na Korea ana inslan finfala na phone na en mergam natin ala na may make it like their favorite sports pa soccer sing kala mi may photographers dahil som picture filmi may see the competition or ngay fans ma sikyak ki World Cup sing as journalist mana ilalita yak pa dal wumat well dal sapya tol ngul kata ma dal camera na mga dal mi siya pa dal may ala pa padatla natin minsan natin na explain niya kla na sin may talame sipen mi sila alas nga pang masikyak parang taka-share may na she was causing ito. Kating kita may siya silang limda jinatal Elvis Presley Lisa Marie tasaktal may cardiac arrest may tuwi natile mo just collapse and then just die. Talikuntan si finanaway involved pa ke mixed martial art yasing alalikos mi siya ke wiklo matarya tena dem siya suna akademia klamesh pen mi siya lala inge na
mama sister sila ngay fact me tweet sila ngay fact mo finish might got care siya long siya natin reach out didn't pay attention na sin talik force ka might ngay kat finaklin mas me ekla behaviors lal dahil kataklin mas problem na like in law and again a lot of people here in Hawaii I'll suspect might committed suicide. Talimdan na man, she had the future ahead of her. El successful na payagi may mixed martial arts, il turn professional. Gymnasium si ma ilal train kaya ngay papa si tamal ngay ilma Singapore il si vena ikas la me gym si ngay tal workout way ilal worked our way up tal become successful ke sports mixed martial art. Next thing you know, el misha na tugunal misha dal shut down completely shut down gymnasium si wang le tal in operation ngay na. So it's man, it's a really tragic story, tragic incident. Ali picture landali chingai ki me social media mi saying kay talik na halina she has a lot ahead of her. Pa el masing si kakta na tayo klay cardiac arrest makis ben Pfizer ka me vaccine ma government wala mo ilagum require gumina gumini swangin na pa choice tom. Whether you like it or not, you have to take it. They made it mandatory. Kapag mga mga share nga mo para nga tago pa nga kung we vaccinated, masya pa naman si pero nga bring up nga ano suspicious pa nga tala society ne mas society we pa vaccinated nga vaccinated pa kama mainly Pfizer vaccine chingin ba dahil mo may may problem ki heart lal dal akulu ki lang heart lal dal ikaw pa na dal nikin large issues lal dal nikin na sikyak dal sa connecta na heart lal dal pa ilya ala na pa siya na pa mga sikyak pin fail ka tita asura nga paano nga fa ka nga wang niso lal so saya nga nagsensyak kin na me pagkani wang lang alam mo sikyak pelu ko tolo mga kansing kanyi malshoyle na pel si luma ma sikyak ka dal me CPR ko dal silaklak me apply treatment ko me forsknakin me dahil ma ba il vlog ya el recover aba ma singing along mo el patle dal na kuflain vlog na el wang malin natin wang na tena ito la me si ko in si karang genta yin no nga ito la sapi sus lalabas pelle sukalala laban pangan na ilfin karang nga liye analangan mail ko katapelo pa na may nakiwas pelle anak din kadete feel good katapelo katali na feel good Imagine na nga rangas ka nga fin pa mga singalin na it is a really tragic situation na may finfelang in a phone na post na pa tao sin siyo for kata wang na tayo. Then I tell you next thing you know, they study siya nga mataga Australia may. Na metiki sikyak metiki pandemic siya nga metiki vaccination shots ma ito kyang sang kusumait ngayon. Then apos incident kan siya sikyak mit the fin study siya fin pa yan Australia makina man that's a lot of tariya kay tariya pa dahil fakla masing siksuk sun siya katatao sin met siya. Harapang kita mga sikya kayo na nagitin karingin mga gitin paroy ke gitin make ourselves aware of what's going on around us. Fin bar talik tumdagum dali ma el tena feel good el fin kui upe ma ngal art lala ina nalan som narantak mo tan sige check lila na as condition kami ma. So I just want you to be cautious. Just cautionary measures.
Finpa kung palamo, you don't feel good, just take care of yourself. Yeah, listen to your body. Drink a lot of water. Drink a lot of water. Hydrate yourself. Stay away from sodas, man. Apa na nga pa nga tinanim coffee ni pa tinanim coffee ni. The aspect coffee ni mak. The water. Coffee bad man. Ano kaya alu kung tal fin te alu, kung tal ako la, kung tal som alu, katugan som alu. Lagi fashion large ko siya, katikan na pa ito. Asma sendi ki masing ngam ke na pa nim ke. Ay tala ko may ko siya ngayon ito lang iyak. Wala rap pa masing ngam ke na pa nim mo. Parang nga rap pa nga. Nga siya ni confessing. I'm gonna play one more song, couple more songs. It really depends on what's going on. Then I'll figure out whether it's enough. Sinarpe chalom kung gingan share ke masing kung sa man kung message man arukan. Di picha si kalandi. Picha si ni. Gul todo ya picha ni wa da ngam kena wa. Sing mal bebes besa kafun ya kaven katwiya kinave ang sinangata kanasigataya invinada pongi kavan fena vechisya dikiman sinan lengka when Jesus kiman sinan Penaki Kumbang Simo Kumbang Si Kumariana Esipin Shaklak Naki Mo Kumkat Lak Metrano Bodenaba
Let me see. How long should I bet the mark? Pastor Solomon Pastor agating nutlan ni Pastor William Attention machine. Lord the chan ni gatla nutlan niya. Milak pagkakiga para gatla. Kanawa sila. Agala mani kita mayam good Philippines well. Can you run home? Basta wala yung amo. Okay, okay.
신내 외긴 바보보 유르다 몰라 몰락 나게 비엔나미 만부수는 몰라 나이만 못했다 Mengumdiye kumite kuywana maşırı mabine mettileş dinle vegin baba yürüp mola molak na kefliye nami manwisunen molana ingan matata Okay. Oh, sıcaklık. Sıcaklık olsun. Grande che pa. Tarik pa si del basket. Ama mimiros no na si develop na kaya singay kay miro si deta na pay show mo sing Dai ko lang sige suwak sa kunin sa sa fiela live stream.
Musuwa sangkali ang effect mo mulin sanante. Ada lang silang tanah sigyon sigong. Pangalusin live sila. Ganas to sa traffic light. Pelimta sa accident sheet yakli ko. Argument niya terus macam side street ada election kan. Okay. Sang lang na sin kalim kuyuyak na nakaiwa. Padalit dan niuyak na sure na kewayan. Cool, maten ma. Begin marriage, Tony pa. Ashtarosh pate Tony Wangle. Okay, sang lang na si begin marriage. Wa siya. Phone na maten siya yun. Sister-in-law was not lang issues. Niece, nephew, nieces, nephews. Okay. Actually, kung talisiwan na asin na pinanawa ito. Dapat niyo sina sipi na sila niya pa. Makapas na siya dahil pa asin na niya. Sipi, nakalatari lesin. Kalau malap kilala, lawan na siya. Siya ulan, talibut siya uyak na ba? Nakalmin pa sila. Al período na ko siya ay pulo ko nga saan nulan gidi ya pa kasi so na si para na angkin na Kabensis mama kamna le ya pa so na pa mo kinya atile sigo pa so nga sumna dakata na same thing. When takfi ti singa yukin pen na ganting na yana pa man lo. Argilas nga support me. Basket no man singa nga kenye sisla. Singa priority mail within the next 3 to 5 days. Yun yan. Ano gingarang ang picture la bisitya ko mag-track tanga no need. Kung pinunta na again si kumutawe. I think I sent you something last time. Winter namtaan siya kaya show up the mailbox within the next between 3 to 5 days. Hey, I want to wish you a peaceful rest of the evening, depending on the time zone you're at.
Thank you for your time. Thank you for being generous with your valuable time and able to join me with my podcast this evening. Just want to touch base and see how you guys doing. I hope you guys are doing well. I hope things would get better, much easier this year, 2023. All we can do is just pray and hope that things are getting better. The cash prices for sure goes down a little bit, but 3 years ago, it was two something. Right now it's $4.59, the cheapest I think. I went to the military pump station. It was $4.52, if I'm not mistaken. $4.42. Well, to close out my broadcast, I want to say good night to Mimi Rose and Nona. Nona, you gotta stay. You gotta be cool with your older sister, okay? Okay, Nona. Okay. Okay, so I want to wish you a good rest of the day or rest of the evening. Be safe and stay blessed. Aloha. Peace out. Thank you. Lomalap kay Arsh Loman. I'll see you next time.